Kucing oranye sedang terbaring sakit di kamarnya dan anaknya yang merawatnya. Lalu anak kucing oranye pergi mencari makanan di tetangganya, tetapi tetangganya juga kehabisan makanan. Lalu ia meminta daging ke gorila, tetapi gorila tidak memberinya. Akhirnya ia pergi mencari ubi untuk dijual. Lalu ia melihat ikan yang banyak yang sedang dijual. Kemudian ia membelinya. Lalu ia membersihkannya dan memesaknya. Lalu menyuapi ayahnya yang sedang sakit dan menemaninya.